Dzień dobry, Saudaś Martin. Ja teraz idę na taką chatkę w Austrii. To badał, może są, może nie, będę widział. I przenocuję. Jedzenie muszę wyjść ze sobą. Bez to już mój ruksak inkszej. Cały na zielono dzisiaj, tak wyszło. Nie? Tam mniej więcej 3 godziny. A po tej pana widzi, to jest taki mały szpic. Abendspitze to się zwie, taki mały wierch. Ale czy to dojndał, mogą być lawiny, nie? To jeszcze nie wiedział. Ja, to pójdźcie ze mną. Ciężko. Jak widzicie, to idą ludzie też na nartach do góry, bo te narty mają na dół. To jest taka chatkę. I po tej też są ludzie sankę bierą ze sobą i też idą też po tej jadą na dół, nie? Ciągną go do góry i jadą z nimi na dół. No ja sankę zapomniał. Ani nie ma sanków. Muszę się kupić sankę i następny rok pójdę z sankoma do góry i na dół zjadał. To będzie lżej i pójdzie szybciej. Chaty są takie stare chatki. One są jeszcze w użyciu, ale na wiosnę, na lato nie, jak po tej są łąki siedzą. Niech siedzą te łąki, jak są krowy po tej, to robią siano. Nie? Ostatni raz były okna otwarte, to szurań kupnąć. To nic nie ma, nie? No takie richtig proste, drine stołki, jak łóżko, siano i no grabie, widły i takie coś. Ja się zrobię pauzę, się napijał, jeszcze w drodze 40 minut prawie pod górką. Jak widzicie, jesteś gotowy. Teraz close. Już 2 godziny pod górką. I cała ta chatka. Reutner Hütte. Już czekał na mnie. I może bajas samemu. Co? No dobrze, to już dotarł na Reutner Hütte. Teraz bo pokażę mi, jakie są widoki są na wieczór. Może po 4. I to jest Tyrol. Stan na dole i parkował, nie? Potem jest besten las, że ich show. Potem nie wiem, nie? To genau ta słońce, to jest Abendspitze, czyli jak się powie po polsku, szpica wieczoru, albo wierch na wieczór. Tu buty śnieżne postawił, moje sznyjszuły. To jest Reutner Hütte, 1720 metrów. Założono w 1960 do 64 przez Österreichischer Alpenverein, sekcję Reuter. Tak sobie wyglądał. Ta jest toaleta, Plumsklo. Znaczy ta pudał na górę, ta się bo godzina idzie. Nie wiem, nie? To nie widać żadnych szpurów, żeby tam szli.
Może być niebezpiecznie, może lawina, może też lawina zjechać, nie? I mnie weźmie. I ja jestem sam, to mnie jest za niebezpieczne. I dann razie rein się ogrzać, w piecu zatopić, się rozpakować i po tej pana widzę, co zrobię, co do jedzenia. Na nic, to idziemy rein. A co widział? Ludzie posprzątali. Ostatni raz jak jeszobą, to nie było posprzątano światła. Światła nie ma. No ja przeważnie bez prądu sam, nie? Aha, to stał się światło oświeciło, czy jak? Co nie działo? Ja, co tak wygląda, całe drzewo. Sau się buty zabierał, nie? So pisze, zieh deine Schuhe hier aus, dann bleibt's auch sauber im Haus. Czyli sau seblić szczewikę, to będzie czysto drinne. To tak wygląda. Piec muszę potem zatopić. Też pisze, trzeba dbać o czystość, nie? Müll und Leergebinde, czyli Pfand, puste flaszkę. Trzeba weź ze sobą do domu. So pisze, bitte zuerst das Holz vom rechten Abteil nehmen, czyli tam najprzód te drzewo. Też potem namalowane, jak się drzewo rąbie. To są na moje szczewiki. I po tej się ubiera lacie i wlezie rein. Potem zrobimy, jak się powie, room tour, czyli pokażę wam, jak to dzień wyglądał. A potem się zastanowią, co będą robił. A to są lacie, nie, ale ja mu swoje. Nic nie wołżył. Jest już biera, ja się zawiązał po co. Te moje malutkie laczki wezmą. Okej. To idziemy rein. Sau też ani wody nie ma. Bez tuż sau stoją kanistry z wodą. Co jeszcze woda jest, to mi starczy. To bych musiał na dół iść. To jest taki, takie małe źródełko. I taki malutki kranik. To bych ta woda musiał iść po tej. Ja sam muszę przeluftować. To nie fajnie pachnie. I się to przeluftuje. Potem pójdę po drzewo. Widzicie, są deki driny. Takie ruby deki to są, nie? Sau bez to trzeba wejść. Oni tego nie zmieniają, nie? Bez to trzeba wejść swój Hüttenschlaf, tak to się zwie, nie? Jakiś obrozek, garderoba. I takie ruby deki są. Zygowki też mają. Są muchy. Tak. Pierone jedne. Rozsłami. Sam mogą spać 2, 4, 6, 8 ludzi. Jak się wcisną, to może i więcej, nie? Gitary są. Idzie do góry, są jeszcze więcej deków je. No, bo może być coraz to więcej ludzi i też niektórzy potrzebować 2 deki, a nie jedna w zimę.
może 1, 2, 3, 4 place. A sam już ten lager duży, to są może 1, 2, 3, 4, 8. 8, może nawet 10, 12, jak się wcisną wszyscy razem. To do kupy się wcisną, to więcej by nie pasować ludzi. Co, widok z góry. Jak przy tym stoł. Stąd Jake przyszedł. Moje ubrania były wszystkie mokre, nie? Spocone wszystko. Bez to już się teraz bierał coś wygodnego. I suchego przede wszystkim. Moje obuczki całe ich powiesił, żeby się trochę wyschły, nie? Świeże zoky. Muszę się ubrać. I zaraz zrobię za pół lasa, zaraz zrobię ciepło. Teraz pójdę po wodę, bo ta woda co to jest, gadają, że trzeba go przygotować, nie żeby go pić. Bez tuż, przed wodą postawię. Dekle są. Są dekle. Jaki górnik. Muszę iść na taką toaletę. To jest plumpsklo, bo za insze toalety nie ma na tej chatce. To jest też dużo ludzi na tej chatce, nie? To przyszli zaś insi i bez tego ich nie filmował, nie? Bo ty tak, ja nie chcę być nagrani po tej suszy, że jak gadają, nie? To tak, nie fajnie, nie? Ja się teraz przebrał w moja piżama i se tak będę spał. Ta piżama, albo ten Hüttenschlafsack, czyli śpiwór dla chatków, jest po to, żeby to jest taka warstwa, żeby mnie chroniła przed tej sauną. Bo tam były te deki i te materace, te kołdry, co wszyscy używają, nie? Przez lata. Tych się nie zmienią, tych się też tak za bardzo nie czyści, tego też nie. Teraz dużo ludzi tak śpi w tej, bez tuż mu tak coś oblecone, żeby się chronić przed tej, żeby było trochę higienicznie. No to dobranoc, nie? Legajcie, bogaszą. Dobry, ja prawie stanął. Takie widoki są. Teraz muszę za tę izbę przeluftować. Moje łóżko zrobić, wszystko złożyć, żeby było to w porządku. Tutaj pozamiętać. Potem zrobię śniadanie. Ci inni goście, co byli, już szli weg, nie? Posprzątali, już skoro też wszystko pozamiętał. I teraz ich stał się wszystko narychtował, żeby się jajka zrobić. Potem będę grzonkę robił z trzoskał. I będę widział, czy mi się to ujdzie. Bo ta patelnia ta pfana, ona nie jest z teflonu, ona jest normalnie z samego żelaza, nie? To będę widział, czy mi się to uda, czy nie. A potem te tomaty wezmę rein, są śmieci wszystko, potem doma to posegreguję i zrobię się grzonkę.
Zarzucał do wody rein, żeby to trochę zmiękło i żeby to było łatwiej do czyszczenia. Ja ogary posmywał. Teraz muszę nogę wysuszyć. Teraz już ostydło. Teraz ten popiół muszę cały wyciepnąć rein. I tutaj wsadzić rein taką kasla. Muszę okna pozawierać co? Te deski. Bo nie, że jakiś szturm przyjdzie albo co. Weźmie, bo teraz żaden nie przyjdzie poprzez porę dni, bez tuż trzeba zamknąć. I już szczewikiem obleczony i dzięki Österreichischer Alpenverein za możliwość bycia w tej jatce. Nie, to nic. Idę do auta i jadę do domu. Ja prawie przy aucie. Jakby się to podobało, to dajcie lajka. Powiedzcie wszystkim, że ja sobie w internecie i fajnie, żeście byli ze mną i do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.